There's all sorts of authority. Legal, academic. There's the kind of authority we attribute to experts. There's organizational authority, the kind people have because of some position they hold. There's charismatic authority. And there are various styles of leadership. There's the servant model, focusing on the needs of others. And there's autocratic leadership. There's democratic leadership and bureaucratic. There's affiliative leadership and coaching styles. We encounter different styles of leadership associated with various forms of authority. Some work better than others in different settings and with different people. What model and styles of leadership have you encountered? And which did you find most helpful? How have you lalaki ken nalakayan ababaro. Maidaton met dagiti sagot tayo iti pada a tao, dagiti envelopes, in kind, groceries, bagas, eri. Makikaysa tayo kadagiti kakabsat tayo, kadagiti sisa ti barangay Turod, ken barangay Villa Hermosa, iti panangidaulo da, iti panakipaset, iti rambak, na santuan a misa. Tumakder tayo kas panangkablaaw iti apo babaen kadagiti ministro na kantaen tayo ti kanta apang lukat.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo a Hesu Kristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kakabsat bigbigan tayo kumadag iti basbasol tayo. Dumawat tayo ti kaasi ken pamakawan ti Apo. Tapno may karitay metlaeng nga makiranod kadag iti nasantuan na misteryo. Kuna tayo asi papakumbaba, agkonfesarak iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak. Iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga anghel ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tay kuma ti man nakabalin na Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Di kangatwan, ket ito'y nagakapya. Kadagiti tattao anaimbag ti panag kaknakemda. Ibunan nagdaka, itanok naka, pagrukbaban naka daydaya, wenda ka. Agiyaman kamken ka, kakuiti, naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, di kangatuan, Apo Dios. Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sikan Apo miya Hesu Kristo. Bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, anak ti Ama, Gloria iti Dios. Kadagiti basbasol kadaytoy arara raumi sika situtugaw iti makannawan ti Ama kasyan na kami. Kumararag tayo. Man nakabalin amin na Diyos, asidegen ti panakaipas ngay ti anak mo. Dawatan mi, tati Kristo, nayat anagbalin a tao, iti tiyan ni Virhen Maria, ket nakipagbiag iti tao, ipaay na kumati kaasin na kada kami ananumo nga adipen mo. Dawatan mi daytoy, gapumetlaeng ken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi, isu ang makipagbiag ken makipag-arigan ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana.
23. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana ti dalan ko. Ket kelaat to nga umay ti Apo. Asapsapulen nyo iti templo na. Umay to ti babaunen asegseggaan nyo ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem siya sinon to ti makaibtur iti aldaw ngayaay na. Siya sinon to ti makalasat inton agparang. Mayarig to iti apoy amang gugur iti landok ken kaslanto na ingel asabon. Umay to amang ukum. Kas iti manggugugur iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi akas pan nakagugur iti pirak ken ti balitok. Tapno idatagda iti Apo ti umisu adaton. Maayayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kas iti pannakaayayo na kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay ti yaay tinaindaklan ken nakalalyaw nga aldaw ti Apo. Ibaon kunto ni Propeta Elias kadakayo. Pagkakapyaen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Tanusaan siyak ti umay ket dadaelek ti pagilyan yu. Ti sao ti Apo. Tumakder ket tumangad kayo, taas si degen ti pannakaisalakan yu. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, uwapo. Wen ipakaammum ida kanyak. Isurunak nga agbiag kas mayan nurot iti kinapudnum. Tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng a pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan. Ket isuro na ida iti pagayatanda. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida. Dagiti amin a mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana, ket patalgeden na kadakwada iti tulag na. Kadagiti kalikasan na santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Dimteng ti panagpasngay ni Elizabeth, ket
inyanak na ti maysa nga ubing alalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na ti nakaskas daaw a kinaimbag ti Apo ken kuana. Nakipagragsak da amin ken kuana. Idi 8 nga aldawen ti maladaga napanda pinakugit. Kaya't da kumapanaganan iti Zacarias kas ken amana. Ngem kin na ni inana. Saan? Juan ti may panagan ken kuana. Ngem awan met kabagyam nga agnagan iti kasta. Kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amunda ti kayat na ang maipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asid daaw da amin. Iti daytamet la akanito makasaumanen ni Zacarias ket inday dayaw na ti Dios. Nagbuteng dagiti amin akaarubada. Nagwaras daytoy adamag kadagiti amin na disso ti kabambantayan ti Judea. Anyan tungata ti pagbalinan daytoy nga ubing. Kinun ko na dagiti amin ang nakadamag. Nalawag ngamin nga adaken kuana ti pannakabalin ti Apo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat, adda daytoy masansan nga balikas phrase nga mangmangyeg tayo. Ket nagpintas man nga iti daytoy nga kanito, isu iti pagpampanunutan tayo. It is not about me. Ulitin tayo man po. It is not about me. It is not about me. No, adda iti problema, dadagsen, pakakumikuman, we say, it is not about me. No, adda dagiti tarigagay, ganwat, arapaap, adda dagiti akem. Nagpintas nga iti mentality tayo, iti attitude tayo, iti angkla, iti wagas panagserbi tayo, ken panagakem. It is not about me. It is not about me. Iti may kawalo nga agdang ti proseso nga insayangkat ni Santo Papa, takwaten na ti pudno akay papanan ti turay ken panakipaset. Kinunana at ti iglesia ti kinasinodo ket maysa makipag-annong ken mannakipaset. Ti siya sino man ang mangituray, maigunam-gunam asaan agundaway daytoy tapno maitalo ti bukod a pagimbagan. If we are given any authority, we are called to exercise it in the spirit of service. And when leaders become too conscious about themselves, certainly they will forget about their mission, about the mission why they are there. Kakabsat, pudno launay, no dagiti mangidadaulo, ipangpangruna da iti pagimbagan ti sabali, ay ket pudno launay ang maguyugoy dati sa bali tapno makipag-annong ken makipagpaset. The focus is the mission, not the self. It is neither about you nor about me. Dagiti ubing kakabsat, they think that they are the center of the world. Di ka din? Isungarod nga bagik. Sa akin, kukwak. Ako muna. Paano naman ako? Dagiti bukang bibig, dagiti ubing. And seemingly, daksanggasat na, many people cannot outgrow this immaturity. Ada, may isang kanito, may sa apasamak, idi ako nunak pailaeng ket madama iti misa de Gallio. Adda daytoy may nga server nag-text. Apo, saan nakon nga umay agserbihan, nakon nga umay makimisa. Apay met, sinaludsod ko. Ket kinunana, dagamin ti pimpol ko, apo, nagdakkel. Nakababain.
Anak ko nga umay. No, daduma, kakabsat no, dadagiti grupo, nga tutungtong, dadagiti sumagmamano kunada, ni, pagpapatangandak samot. No, ada iti nag-uumong, ket no, ada iti pagkakatawaan da, dadagiti sumagmamano kunada, ni, siyak samot, iti katawaan da. One time, kakabsat, iti adanak pailaeng iti parokya ti Bantay. Nangi danon ak ti may sang humilya. Ket adda iti may sang buo nga familia nga imay kaniak kalpasan day tanga humilya. Ket kinunada apay da kamin samot iti sarsaritaem apo iti humilyam. Ket no saan kay pay nga kaamam mo apo? Nalabit imbagak kuma dayjay kadakwada. Ngamin gunam-gunam ko, saan? Saan ada kayo? When pudno nalabit adda iti pakayyarigan pakaynaigan iti humilya iti dayta nga familia ngem nagpintas man kakabsat nga iti kapanunutan tayo kuma ket saan nga egocentric launay. It is not about us. It is not about us. Kakabsat, when we are too conscious about ourselves, kasano pa'y nga rod nga maaramid tayo iti mission tayo. How can we fulfill our mission? Because whether we like it or not, mission is usually not about ourselves. No, mapan kayo kadagiti department stores, kakabsat. Usually, nang nangruna kadagiti agtagtagilako iti cosmetics, badbado, sapatos. Nagado dagiti sarming. Yeah. Nagado dagiti sarming. Ket unconsciously, adadagita nga sarming, tapno bumayag daytay customer. Tapno makita na iti bagina. Tapno may gunam-gunam. Kasapulak daytoy. Tapno adda iti progreso ti langa. Kakabsat na labit ng ngagyon ti istorya daytoy may isang lalaki iti uneg iti McDonald's. Nakagwap-gwapo. Ket impagarop tay babae adda iti ruwar ti McDonald's. Yan tanga ita transparent mat niya. Ti daytang paset daytang McDonald's. Ipagpagarop dayto nga babae nga dayto nagwapo nga lalaki ti uneg ti McDonald's. Iso tikit kitaan na. So nga nagpagwapo ay nagpapintas. Medyo yan nga kasi na dibuok. Medyo kuna na pa ay mata na. Ket kalpasan nga naibus na DJ French fries dayto nga lalaki ti McDer inala na di baston na. Visually impaired gayam daytoy a lalaki. Kakabsat, sometimes we always think that the world is looking at us. Ngem apo mapalagipan tayong urad kuma. Let us constantly be conscious that the world is not about us. Actually, it is quite liberating to go beyond the thinking that we are the center of the world. Ket daytoy no adda ti kastoy nga kapanunutan tayo senyal data iti maturity. Idi addanak ti elementarya kakabsat mahiligak nga mangan ti naduma-duma nga kakanin. Ket mahiligak nagituyon, dila-dila, so on and so forth. Kakanin. Ket daytay pag aglaklako, jay ruwar ti eskwela, no sakbay nga agawid, dagiti estudyante, dati dakkel nga bilaon na. Dapay tigigaman na. Ket malaglagip ko launay, saan namot nga
pampanunutan no anamot nga taa nga iso iti pangpangruna na nga napintas iti arwatan na nabanglo napintas iti panakamasilya di rupa na mayat ti seman na nabanglo iti sangaw na saan nga data tinapatagkan ko na yan tangay ta amo na iti mission na kasapulan na ti aglako para iti pamilya na anyaman iti langana saan nga data iti napatag. Kakabsat, when a person is too concerned about himself, we have to start questioning his sense of mission. Dahito iti igunam-gunam iti ebanghelyo ang nangigan tayo, kakabsat. Nangigan tayo, idi nga kiniddaw dagiti tattao. Sakarias, anya ti kayat mo nga ipanagan iti putot mo, kasapulan nga Sakarias, tapno maipanagan ken ka. Nangala iti papel, insurat na, Juan tinagan na. Not my name. Not my name. Name him John. Don't name him after me. This is not about me. Name this child John, because this child has a mission far beyond my name. Kat makita tayo matlaang daytoy nga kagagalad kakabsat iti putot ni Sakarias ni Juan mismo. Ingunam-gunam na, I am not the Messiah, nor the prophet, nor any prophet, nor Elijah himself. No, uray pa'y no nagadu, dagiti tattao nga mangbigbig iti kinatanok na. Yan tangay taam muna, iti kinasya sino na. Ingunam-gunam na, diyak pa'y maikari ang mangukas ti kordon ti sapatos na. He must increase, I must decrease. I baptize you with water, but He will baptize you with the Spirit. Amuda, ket daytoy iti angkla, iti panagmisyon da. It is not about them. It is certainly not about them. Kayat ko nga ipagarup, nga yantangay sa anda nga intalo ti mismo apagimbaganda, dayta iti rason no apay nga naipakat da, naibiyag da, naaramid da, iti mission da. Kakabsat, if you have egoless people around you, you will be able to achieve more. Ket no iti mangidadaulo, I could very selfless, I could sigurado nga maguyugoy na dagiti tattao nga makipag-anong dayta aganwat na. Kakabsat, no awisan na kayo iti Dios nga makipagpaset iti mission na. Always say yes. Immediately say yes. Because certainly it is not your mission. It is God's mission. When God calls you, say yes, and He will take good care of you. Amom no apay, pudno launay. The mission is His mission and not ours or not yours. Kakabsat, adda daytoy may nga paset iti kabibiyag ni Albert Einstein kam amo tayo launay. Yantangay ta nagado dagiti napnapanannan nga colleges, groups, universities, organizations nga nangteted iti talk, nangteted iti adal, ditay personal driver na arig na may kabesanan iti linaon dagiti lectures na. One time, idi nga mapan kuma mangted iti lecture iti maysa nga universidad, nagtrangkaso piman. Ngem ingunam-gunam kinuna ditay driver na, saan kang danag, maestro, siya konti makaamo, amok, tumutlaeng dagiti ibalikas mo. Kasla kumasakristan, nagtrangkaso ni Apo Padi,
Mukto lang ti sawam pader, syaklatan. Kat dito yung driver, yan tangay dati confidence ni Albert Kenkwana, sige nga rod. Sikati mangi danon, iti lecture ko, kadag iti professor, iti dayta nga universidad. Kat nagpintas ti Anayas, iti panangidanon na iti dayta nga lecture. Ngem daksanggasat na kalpasan dayta nga lecture, adda iti professor nga nagsaludsod. Iti nadagsen nga kiddaw. Ket nagsayaat ti sungbat dayto nga driver ni Albert kinunana. You know, professor, your question is very easy. In fact, to prove that your question is indeed easy, I would let my driver answer it. Ni Albert Einstein, yan tangay tang trangkaso, ket nakikatugawlatan kadag iti professor, jay uneg ti aula. Ket in pagarop dagiti professor nga iso iti driver. Ket sinungbatan dayta nga in pagarop dagiti professor nga driver, dayta nga saludsod dayta a professor. And after that, no one dared to ask question towards the driver. Kakabsat, that story reminds us that when we have difficult questions, sometimes answers would not come from us, but from the real driver. Isn't that liberating, Apo? Dayta nga istorya may natupla unay, iti tema, iti daytoy nga may kawalo nga aldaw iti misa aginaldo. Maawis tayo nga mangidaulo ken makipag-annong. Naikan tayo iti turay, kastapay nga maawis tayo nga makipagpaset kadag iti mangiturturay kada tayo. Ket kakabsat nagpintas nga may gunam-gunam kada tayo, nga ti anyaman aganwat, anyaman nga tarigagay, anyaman nga misyon tayo, anyaman nga aramid tayo. Let us have that mentality. It is not about me. Adda iti Dios nga nang ted kada tayo ti bileg ken turay, nang ted kada tayo kadag iti naduma-duma sa guday tapno mangidaulo. Sapay ngarud kuma, iti alo tayo ket iti pagimbagan ti sapasap saan nga iti pagimbagan tayo. Sapay ngarud kuma, takasta. Tumakder tayo amin kakabsat, ket ikamatalag tayo iti Dios, dagiti pakasapulan tayo. Iti tiyempo ti Adviento, maipalagip kada tayo, akas ken Juan amamunyag, maawagan tayo met, amang isagana ti dalan ti Apo. Umararaw tayo iti tulong ti Dios, tapno matungpal tayo daytoy a misyon, ket kuna tayo tunggal panggep, Apo pagbalinen na kami a profeta. Agpaay kadagiti amin a nakaawat iti sakramento ti ordinasyon tapno mapudnuan da kuma nga ipaka ti kinapropeta amang ikasaba ti ebanghelyo ket agbalinda nga alikamen ti asi ti Dios kumararag tayo. Agpaay ti pagilyan tayo, akaya kay suna Kristiyano ang nasyon dito'y Asya. Tapno adupay a misyonero ti mapataod tayo, ket merakurak ti mensahe ni Kristo dito'y depar na ti daya. Nang nangruna ti mensahe ti asi. Agduras kumame ti dialogo, iti nagbabaitan dagiti dadaulo ti naduma-duma apamati. Kumararag tayo. Apo pagbalinen na kami a profeta. Agpaay kadagiti mabutbuteng amang saksi ti pamati da, tapno matulad da kuma dagiti talugading ni Juan amamunyag.
as itutured anang ikasaba tinaimbag adamag ti pagarian. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo akameng daytoya parokya, tapno si pupudno tay kuma amang ibiyag ti pamati tayo, kaya ti padoyak-yak tayo ti mensahe ni Kristo nga isakit. Salwadan, ken padorasen tayo ti aglawlaw tayo, kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin na pamilya, tapnoy pangpangruna da kuma ti panakaitandudo, ti kinalinteg ti kagimungan, babeen ti asi ti ama, kumararag tayo. Apo a Diyos mi, iti umadanin a panangrambak mi ti Paskwa, samayon nakamkad ti Espiritu Santo amang iturong ken ni Apo Juan amamunyag. Iti kasta, aganong kami akas kenkwana, ket mayan ninaw iti rupa ti kaasi, kadagiti amin at tao. Amin dagitoy dawatan mi, gapo metlaing ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaiayo ti Diyos, Ama, aman nakabalin amin. Apo, daytoy a sakrifisyo, iso itinapalungduan apagdaydayaw mi ken ka. Dalusan na kuma dagiti nakami, ket iya sidag nakam ken ka. Iti kasta, mapudnuan minto amang rambak, iti panakaypasngay, iti mangisalakan, iti nadalus a puso. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo, adakuma kada kayo. Itag-ayo, dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng, anong mikat pa kay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka Apo na santuan nga Ama, man nakabalin amin kadagnanayo na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na profeta, sinikog ni Virgen Maria iti mang nibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga si dagti aynan, sana impatuldo idi nga addan, ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan na kay pasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag as iriridam ket dagiti pakaytantanukan na ti inkam ramrambakan anansa ta makidangdanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel ken kadagiti amin na bunggoy ken pannakabalin ti langit ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparsa. Ti langit ken daga, napno daydi pakaydaydayawan. Hosanna ti kangatuan madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosanna ti kangatuan. Pudno unay, Apo, abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod ngay paay mo te espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si at tibagi na tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaan niyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di palang rabiida, nangalay iti kalis, nagyaman manen kan ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan niyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
Iti ngarod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayo paay mo amay kari kami nga dadi to'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi apo tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pem kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ayat na ana Diosan. Laglagi pem met ti Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin na papadi diakono na konsagrara na tattao ken amin agserserbi ti simbaan mo. Laglagi pem pay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanamay ti panagungar danto ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo taipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayo na biyag. Ket makiranod kam to ken gasata na Virhen Maria ngay nati Dios. Ni San Jose na singpet nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na yumiken ka man nakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ni inggan. Natayo ang nabalakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, tordan tayo ti mangikanta. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol may lisi kami. Ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Kukwam ti turay, ti panakabalin kendaya, iti nanayon adin, tu agsarday. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapu kaniyak ti ited ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia, ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad asya asikan kwa na,
ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya po. Adtoy ti Kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, taitdem itikapyam kadagiti kada kami, at tinaraunam itinaylangitan na parabor mo. Tapno iti ay ti ayayatem unay nga anak mo, maikari kami asumabot ken kuana, sumsumged dagiti puso mi itinadiyusan nga ayat. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Hagtugaw tayo kakabsat. Ket adda iti mapasamak a second collection, agkanta tayo. Para kadagiti pagpahalo malalakan. Tumakder tayo.
Ti Apo, ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santo na misa, in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabii kada tayo amin kakabsan. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunotek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Onimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia,
iwagawag may ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang lingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kanitag na nayon. Amen. There's all sorts of authority. Legal, academic. There's the kind of authority we attribute to experts. There's organizational authority, the kind people have because of some position they hold. There's charismatic authority. And there are various styles of leadership. There's the servant model, focusing on the needs of others. And there's autocratic leadership. There's democratic leadership and bureaucratic. There's affiliative leadership and coaching styles. We encounter different styles of leadership associated with various forms of authority. Some work better than others in different settings and with different people. What model and styles of leadership have you encountered? And which did you find most helpful? How have you experienced authority, either holding authority yourself or being subject to the authority of others? To where can we look for good examples of governance, of teamwork, and of shared responsibility? In a synodal church, we are all invited to participate and share responsibility. But how well do we do that? Is that your experience of church? How do we identify common goals? And what progress do we make in realizing them? In every organization, in each community, people play different roles, perform different tasks. The church is no different. In the church, many of those roles are designated as ministries. But whether what we contribute to the community is considered a ministry or not, we are all invited to participate. But how encouraged do you feel? How valued? How valuable? How can we promote a greater involvement of lay people in the mission and the ministry of the church, as well as sharing responsibility more fully? Where have you encountered lay leadership in the church? And what has your experience of it been? What can we learn from it? And where has it been most fruitful? How can this be developed as we journey together, companions on the way? How can we develop the more fruitful participation of all people, including in leadership? We are journeying towards becoming a synodal church, a church where everyone participates and all share responsibility. How close are we to realizing that vision? And what steps should we now take?